West Karbi Anglong MAC constituency sir kebalong rongso rongbot ke dwara tumalong an Covid-19 ingprim kachipi etjia phan akemang pen kidam tang pre ni phaing kora porni care India tumpen patir piponsi West Karbi Anglong deputy commissioner utpala saikiare dengsi gari humthom hodai ponlo Dep pia dangalong Crorisian corona vaccination pleng tanglo Bonta West Karbi Anglong district along ke ongdong hawar non pu anta corona ingprim kachipi duna phai kijum heksi thepon longlo Bangso job Care India hinpen vaccination aphan rongso rongbot arlu joy kepen kapale long etjia phanpura kidam tang pre ni phaing kora pho arni West Karbi Anglong DC utpala saikiare deng gari humthom an pi pajil ponlo Bangso gari humthom setame DC saikiare deng pensi impu ponlo On West Karbi Anglong district headquarter da khamren rongso pialong Care India watumpen vaccination aso anso se kapang dang ponji atok anu arat to panstami laso biji mat ingprim ki pipon pen jasemet wahana long ke klang laso awur kaphiri mimi kang dang bom la pen suri amu tum kichi laso kape jok chi aphansi non la vaccination laso express pa gari hum thom ki pipon dolo la ke Care India along tum pen si non la dak West Karbi Anglong district jasemet homostisir cap constituency sir cap arat atum aphan dak block it home aphan mangsi autom aphan block li sitame non block home aphan kemang pensalang tu wanglo Bangso Hood Care India West Karbi Anglong district coordinator Purnima TP pen kaning je ponatengke nilitum Care India hin pen West Karbi Anglong district alo covid vaccine ke entang aphai kijum nai lake nonamat nilitum along block ke thom aphansi pini gari hum thom an pipon chotlo Ki pipon a block lake baithalang so chirikindeng lapen umpanaya phan ansi pipon chotlang pusi ninjipon nili tumalong ejaha ka district ka bangke lason ala nili tumla Karbi Anglong district along ke low performance adiman si nili tum hala dak pen attack pen central pen ang toy ite ajat lo adak low performance bangke la ke thoma block long sino nili tumai lang ichot la la nili tum ke thoma block long tagari pi iglo la ke jirikindeng ang block umpanaya block la pen boithalang so block la so pu thak sinili tumaman ko natnan mala vaccine ki le adim la pen halang tum ki bang ka sik sa katura din la gari la hai ha hilo o gari la hai cheleng e la hai adim along si ni tum la Care India team la pen la health team atum da pen si hada vaccine nang pali iko Assam Sarkar pen kabor ipon lake Assam angkang pialong kido anarara tumta vaccine ke long etjia phan mate phan pharo ingprim kachipidun etjia phan Bonta nilitum West Karbi Anglong district along abangke nonamat phan trok kebra hini ansi chipi ponchotla Lasi bangso along nang kacharab dunjia phan Care India tum kengkam nang Jordan lopusi DC Saikia pen ningje pon Solely ase government of Assam is giving stress on 100% vaccination to all the people citizens of Assam so as far as West Karbi Anglong is concerned till now we have been able to vaccinate only 62% of the population and now the Care India has come forward to help us amak teluke help koribo teluke mobilize koribo manukhini june vaccination loa nai ekhini manhok hiati agbara anibo hiati awareness camp koribo aru jot teluke in collaboration with health officials koribo aru ami district Bangso Saikideng Ahut ADC Dilip Terang West Karbi Anglong Joint Director Nakul Shayam DIO Clement Teron District Program Manager Hilton Saikia Central Officer Care India Kunal Singh West Karbi Anglong District Coordinator Purnima TP Lapen UNICEF Klembangpu Birton Ingjai Tum Chetongdu Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live